Níl a gcuid vacsaíní faighte ag leor leanaí. Rud a chiallaíonn go siad leochaileach do ghalar. Tá líon na gcásanna den rútaíneach san Eorp ag méadú. Ní mór gá dáileog na vacsaíne MMR a thuairt do do leanamh, ionas go mbeidh sé nó sí cosanta go hiomlán ar an rútaíneach. Tá clár vacsaínithe cúitimh curtha ar fáil don vacsaín HPV ag feidhmeach na seirbhís sláinte. Beidh sé ar fáil a 2023 dóibh siúd nach fuair an vacsaín HPV nuair a bhí siad i d'fhéadfáil é fháil ar scoil. An tSeachtain Imdhíonta na hEorpa seo, leanaí an sceideal agus faigh aon vacsaín ba cheart a bheith faighte agat roimhe seo. Tá gach dáileog tábhachtach. Chun tuilleadh eolas a fháil, téigh go www.immunisation.ie.